Hai Bayarov, joto nono phone kaham hingke hai lam shuba ani katal video tini hingke wati sek hana jere bethuja hingke ang tui rok tugui bai tabo khaina tongmasai kaisa wakhumni collection khlaina hani phaika hingke ani jumka collection no tui ang tini ge phayo hingke ang tabo norok bai share khainai ani je tongmani jumka iko jagao no dawi tono ang use khamani hingke baksa to use khaijagriya baksa to use khaijago hikono tabo khe kono jaga thangjagya ba kas kanjagya hingke wadai jikon klai tongkha hikono hingke tho ang norno phunuknai ani jumka bazar hingke oroni simin osta khaisino hingke mo jumka ang first year tongfro paimani 150 টাকা da busujani khai pok thangka paima balok hangke ba pok thangka hangke afro ke obono kali pandani bagi da hanni kamuta munjani hani paimani ka nathok jaksu kang obono afro ta afro ke ang obono mokol khai tongke ang obo pai tukha ang bai mo mojang saijmeya nathok jakan ji pai payo tabo tei kaisa phunuknai hingke mokhe ang haino tabo khe tei kaisa phunuknai hingke mokhe ang Durga Puja fro paimani kurti bai kana hnai hingke afro bofro jani somno jani paisa kang kon kon moto manya haikono mo bo afro naithok jagana ang paio kaisa mokhe ang naithok jagoi kharsi mela fro paimani hingke afro 180 dang hamu busukjani mo jumkani dam naithok jago ang afro ta abo naithok jago hikono takhe naithok jakhono kanani asuk thangjaknai jaga krika berai jana rok hingke mokhe mobo kalbari season paimani abo mo haite kaisa same dongo abo khe iko jagao kufur color ni ta ori kaisa ke hingke obo kongo abo kaisa alada juda hingke abo bo naithok jago ani jumka sidra mangsi haikono ang naithok jago hingke mo bo naithok jagani paio naithok jago afro kanane halka ase khiligya abo no heleng no o jaga bo obo nakise kotor kai pano hanyo heleng patla ase kanai kiring ke aram nangjago dang ke abo mokhe kurti bai kana hanai paimani puja rogo kurti rok no bisi kanjago ang hingke mo bai kanai nainani hinai paikha afro ang hingke mo bo amtino mokhe ang mokhe balok sukam tabung jumkaya mokhe ang sukantola o profilo market biskang phal tongma nugui lora jolai khaijak naithok nugui paimani hamkai sijagya sal hamin bagai andra bundura gai taise current bo thangoi rikha aboni bagui hingke mokhe ang mo bo antino kurti bai kannani hinai paimani chikon abo hajar duwari bo paimani wngkhana ang jeforo B.Ed khainani thangforo exam re gifilfur phaljak nugui paito naithok jago chikon khe kana bagai matro abo 2 bar se kanjako tofano 2 bar se kanjako kanjagyako hingke mokhai ano ani ama Durga Puja naina thamanche top bo kanjagya jumka bo kanjagya kana hani khuluk paimani ta hingke kanjagya thangpaikha hingke ana ama
jaga no puja naitutui obo paidi kha khunju kolanga hanai simple ke naithogeda naithokjaka দাম কম দেখে ন 50 টাকা দা 80 টাকা সে মন দা anjing karo pas pa kita kesekali kan mesti kap kan saja kita oke iko bote kisa moke pura kolong mano bangara nang kenyang ke nah siksa kita apa ngapro kolok paime balogia khobo bisi oke ngapro dress by color kisa matching khai paime ni no oke dress tight thangka kono bisi panos kana ni angke oke ang hasingo samani mo by tegesi thasing zum ka matching ungo hno iko mokhe white color ajika odo yang pogana tegesa kai baba mo zum ka bana ang mono solo jo haibano color simi solya hete khunjuni iko baba solya ke naithokjago afro naithokjago ke 2 jura boi 300 টাকা hnai ang sem to sem no paina kha naithokjago hni paitu mani ke ani obo hngke last sinai mo simino last tekeri khan jumka obo last mo khang ko to ma kun mane be mo janya hepon kana khamo sung ma ke oke haino hai de bisa total video ti phanya nyorong bagai oke sinin baga asung no jotono no hambai tata kulungka